Pemirsa, sebagian besar wilayah di Indonesia saat ini mulai memasuki masa peralihan dari musim panas ke musim hujan. Tidak hanya berpotensi menimbulkan bencana, perubahan cuaca yang ekstrim ini juga membuat masyarakat mudah terpapar penyakit. Curah hujan dengan intensitas tinggi disertai angin kencang diprediksi masih akan berlangsung di sebagian wilayah Indonesia seperti di Pulau Jawa dan Sumatera. Hal ini menandai masa transisi atau pergeseran musim kemarau menuju awal musim penghujan. Curah hujan yang terus-menerus disertai angin kencang akan berpotensi menjadi genangan skala harian. Namun pada akhir tahun diprediksi terjadi peningkatan atmosfer hujan, terutama di sore hingga malam hari. Sebagian daerah Jawa masih mengalami musim transisi. Salah satu ciri dari musim transisi adalah pada siang hari terasa panas dan sore yang menjelang malam hari itu terjadi hujan lebat yang disertai angin kencang. Peralihan musim atau pancaroba menyebabkan perubahan suhu dan kelembapan udara yang cukup ekstrim. Masyarakat pun beresiko terpapar penyakit, baik akibat infeksi virus, bakteri, maupun jamur. Seperti flu dan batuk, infeksi saluran pernapasan akut atau ISPA, hingga demam berdarah, dengue atau DBD. Flu dan batuk menjadi penyakit yang paling banyak diderita saat memasuki musim pancaroba. Memang batuk flu juga memang mulai makin banyak, jadi saya pikir di fase awal seperti ini tuh kita lebih fokus tidak hanya ke upaya untuk menterapi pasien yang datang, tapi sudah mulai menyampaikan sebenarnya mereka perlu melakukan apa untuk mencegah dan juga untuk masyarakat yang masih sehat. Agar tidak menular atau tertular virus flu dan batuk, ada baiknya Anda melakukan langkah pencegahan. Di antaranya dengan membiasakan mencuci tangan, menggunakan masker, serta memiliki pola hidup sehat dengan olahraga, makan makanan bergizi, dan minum air yang cukup. Dari Jakarta, Tim Liputan iNews melaporkan.